Lagu kebangsaan menjadi simbol kebanggaan dan identitas suatu negara. Komposer yang menciptakan lagu kebangsaan umumnya seorang patriotik. Lagu kebangsaan bertujuan untuk membangkitkan dan memuji sejarah, tradisi, ataupun perjuangan suatu bangsa. Untuk menetapkan lagu kebangsaan biasanya dilakukan oleh konstitusi suatu negara atau undang-undang yang diberlakukan. Seluruh negara di dunia memiliki lagu kebangsaannya masing-masing. Namun, tahukah kamu, lagu kebangsaan sejumlah negara memiliki predikatnya masing-masing loh. Mulai dari durasi tersingkat hingga tidak memiliki lirik. Mari kita bahas satu persatu, namun seperti biasa mohon dukungannya untuk subscribe ke channel ini. Terima kasih. Pertama, lagu kebangsaan terpendek. Kimigayo atau Pemerintahan Yang Mulia Kaisar Kita adalah lagu kebangsaan Jepang, menjadi lagu kebangsaan terpendek di dunia. Lagu ini hanya memiliki 4 baris yang terdiri dari 32 karakter kanji dan 11 bar musik. Tidak hanya tersingkat, Kimigayo juga dikenal sebagai lagu kebangsaan tertua di dunia. Liriknya berasal dari puisi waka yang diciptakan secara anonim pada periode Heian sekitar abad ke-9. Kimigayo merupakan lagu kebangsaan untuk Kekaisaran Jepang selama tahun 1888 sampai 1945. Setelah Perang Dunia II berakhir dengan kekalahan Jepang, negara matahari terbit itu pun membuat negara baru. Kimigayo tetap digunakan sebagai lagu kebangsaan. Hingga akhirnya pada Undang-Undang Penetapan Bendera dan Lagu Kebangsaan, Kimigayo ditetapkan secara de facto pada 1999. Sejak saat itu, Kimigayo menjadi lagu kebangsaan Jepang satu-satunya. 2. Lagu kebangsaan terpanjang. Terdapat 2 versi lagu kebangsaan terpanjang di dunia. Jika dilihat dari versi lengkap lagu tersebut, maka lagu kebangsaan terpanjang adalah Gymnos Eiastien Eleftheriaan, asal Yunani. Lagu ini ditulis oleh Dionysios Salomos dengan memiliki 158 stanza, namun hanya stanza pertama yang dinyanyikan secara resmi. Sedangkan Himno Nasional Uruguayo yang merupakan lagu kebangsaan Uruguay menjadi lagu kebangsaan dengan versi resmi terpanjang dengan memiliki 105 bar musik atau berdurasi sekitar 5 menit. Lagu ini pertama kali dinyanyikan pada tahun 1833. Penulis lagu ini adalah Francisco Acuna de Figueira yang juga menulis lagu kebangsaan Paraguay. 3. Lagu kebangsaan tanpa lirik. Terdapat 4 lagu kebangsaan yang saat ini tidak memiliki lirik resmi. Pertama, Marca Real, berarti juga Mars Kerajaan. Pada tahun 2008, Komite Olimpiade Spanyol mencoba untuk menemukan lirik resmi lagu kebangsaan. Namun, tak satu pun dari lirik yang disarankan telah disetujui secara resmi oleh pemerintah Spanyol. 2. Inno Nazionale della Repubblica San Marino diciptakan pada 1894 oleh seorang pemusik berbakat di instrumen biola Federico Consolo. Kendati demikian, seorang penulis Josue Carducci pernah menciptakan lirik tidak resmi untuk mengiringi lagu ini, tetapi pemerintah San Marino tidak pernah mengadopsinya. Lirik tersebut terkadang hanya diajarkan di sekolah dalam kegiatan yang tidak resmi. 3. Eurova dari Kosovo. Komposernya adalah Mendi Mengiki. Lagu ini diadopsi pada 11 Juni 2008. Karena populasi Kosovo yang terdiri dari banyak etnis, diantaranya Albania dan Serbia, masalah pemilihan bahasa yang sesuai digunakan dalam lagu itu dikhawatirkan menimbulkan masalah. Sehingga lagu tanpa lirik ini dipilih karena tidak berafiliasi dengan kelompok etnis manapun. 4. Intermezzo. Lagu ini diperkenalkan pada 10 Februari 1998 bersama dengan bendera baru mereka. Sama seperti Kosovo, alasannya untuk tidak mengutamakan etnik manapun dalam perlembagaan negara mereka. 5. Memiliki lirik dalam berbagai bahasa. Lagu kebangsaan Afrika Selatan, Nkosi Sikelel' Afrika, menggunakan 5 bahasa dalam lagunya, yaitu bahasa Xhosa, bahasa Zulu, dilanjutkan dengan bahasa Sesotho, kemudian bahasa Afrikaans, dan diakhiri dengan bahasa Inggris. Keunikan lainnya adalah lagu ini mengkombinasikan 2 lagu, yaitu Nkosi Sikelel' Afrika untuk bagian pertamanya dan Die Stem van Zuid-Afrika untuk bagian keduanya. Ini merupakan himne Kristen yang awalnya disusun pada tahun 1897 oleh Enos Shontoga, seorang pendeta Xhosa di sekolah misi metodis dekat Johannesburg.
Selain Afrika Selatan, lagu kebangsaan Selandia Baru yang berjudul God Divine New Zealand juga memiliki dua versi yang dinyanyikan secara resmi, yaitu dalam bahasa Inggris dan bahasa Maori. 6. Memiliki dua lagu kebangsaan. Selandia Baru memiliki dua lagu kebangsaan yang memiliki status yang sama, yaitu God Save the Queen yang biasa digunakan dalam acara yang berhubungan dengan kerajaan Inggris dan persemakmuran, serta God Divine New Zealand yang digunakan dalam acara memfokuskan identitas nasional Selandia Baru seperti pada event olahraga. Selain Selandia Baru, Denmark juga memiliki dua lagu kebangsaan dengan kedudukan yang sama. Der et dit land digunakan sebagai lagu kebangsaan sipil dan Kong Christian Stott van Hogenmas digunakan sebagai lagu kebangsaan kerajaan. 7. Menyebut bahasa lain dalam liriknya. Ada banyak lagu kebangsaan yang di dalam liriknya menyebutkan bangsa atau negara lain. Penyebutan bangsa lain tersebut dapat bermakna sentimen negatif, netral, maupun positif. Negara yang menyebut bangsa lain dalam liriknya antara lain Belanda, menyebut Raja Spanyol. Dalam liriknya, Raja Spanyol disanjung karena pada zaman itu tidaklah umum membantah divine right dari seorang raja. Jadi, secara implisit Belanda menyatakan tidak memiliki masalah dengan Raja Spanyol. Akan tetapi, hanya pada utusan atau wakilnya untuk wilayah Low Countries seperti Fernando Alvarez de Toledo. Lagu kebangsaan Polandia yang dalam bahasa Inggris, Poland is not yet lost. Liriknya ditulis oleh Joseph Wybicki pada tahun 1797, 2 tahun setelah partisi Polandia ketiga yang menghapus Commonwealth Polandia-Lituania dari peta dunia. Polandia termasuk yang paling banyak menyebut nama negara dan orang, seperti What an alien force has taken from us, merujuk ke 3 negara musuh yang membagi wilayah Polandia, yaitu Prusia, Rusia, dan Austria. Selanjutnya, From the Italian Land to Poland menunjukkan Jenderal Dąbrowski yang saat itu dibawa Napoleon dalam Italian Campaign berharap gabungan tentara Polandia-Prancis akan bergerak dari Italia Utara ke Polandia. Dan terakhir, After the Swedish Occupation menunjukkan event Perang Polandia-Swedia di mana Jenderal Stefan Czarnicki berhasil menghalau tentara Swedia. Selanjutnya, Il Canto degli Italiani. Stanza terakhir lagu ini menyebutkan keterlibatan negara lain, yaitu persamaan nasib dengan Polandia yang dibagi-bagi oleh negara besar yang disebut sebagai Austrian Eagle dan Cossacks. Ada juga lagu kebangsaan Kuba El Himno di Bayomo, menyebutkan negara Spanyol karena lagu ini dibuat ketika era perang kemerdekaan. Liriknya ada pada bait pertama di stanza keempat, Cuba Libre y España murió. Jika diterjemahkan berarti Kuba merdeka, Spanyol telah mati. Tahun 1902 stanza keempat dihapus karena terdengar rasis dan mencederai kehormatan bangsa Spanyol. 8. Lagu kebangsaan paling revolusioner. Lagu kebangsaan Prancis, Les Marseillaises, dianggap sebagai salah satu lagu kebangsaan paling revolusioner. Lagu ini ditulis pada tahun 1792 selama revolusi Prancis dan menggambarkan semangat perlawanan serta patriotisme. Lagu kebangsaan ini sepertinya agak keras jika diajarkan ke anak-anak. Hal itu terdapat pada liriknya. Selain agak sadis, lirik lagu tersebut juga menuai kontroversi karena berbau rasis, terutama bagian "semoga darah yang tidak murni". Hal ini dinilai tidak cocok dengan kondisi Prancis yang sekarang sangat multiras. Lagu tersebut diciptakan tahun 1792. Nada dari lirik awal lagu La Marseillaise ini memiliki kemiripan dengan lagu Dari Sabang sampai Merauke, terutama pada bagian Allons enfants de la patrie. Masyarakat Indonesia banyak yang mengira bahwa lagu ini merupakan bentuk plagiat dari lagu Dari Sabang sampai Merauke atau sebaliknya, sehingga nadanya terdengar mirip. Tetapi ini hanyalah sebuah ketidaksengajaan. Pada saat lagu kebangsaan ini diciptakan, negara itu sedang dalam masa kejayaan dengan keberhasilan menguasai Belanda. Pada saat bersamaan, rakyat Indonesia masih dalam masa penjajahan Belanda. Konon lagu ini bisa terdengar dan sampai ke Indonesia melalui orang-orang Belanda yang saat itu berada dalam kuasa Prancis. La Marseillaise kemudian menjadi inspirasi R. Suharjo dalam menciptakan lagu yang awalnya bernama Dari Barat Sampai ke Timur, yang kemudian setelah pembebasan Irian Barat judulnya diganti menjadi Dari Sabang Sampai Merauke.
9. Mengadopsi lagu kebangsaan negara lain. Siprus mengadopsi lagu kebangsaan yang sama dengan lagu kebangsaan Yunani yang berjudul Hymnos Istian Eleftherian. Siprus sendiri memang merupakan sebuah negara dengan konsentrasi etnis Yunani yang besar di luar Yunani. Berdasarkan data CAA World Factbook, terdapat 77% etnis Yunani yang menjadi warga negara Siprus. 10. Terinspirasi dari majalah. Ya, lagu Indonesia Raya ditulis W.R. Supratman setelah dirinya membaca sebuah artikel di majalah Timbul, terbitan Solo. Artikel tersebut memuat sebuah kalimat yang kurang lebih seperti ini. Manakah komponis Indonesia yang bisa menciptakan lagu kebangsaan Indonesia yang bisa membangkitkan semangat rakyat Indonesia? W.R. Supratman merasa tergugah. Hingga akhirnya di tahun 1924 pada umur 21 tahun, lirik dan not lagu Indonesia Raya berhasil diciptakan dengan alunan biolanya. Lagu ini dinyanyikan pertama kali pada saat Kongres Pemuda II 1928. Awalnya, kolonial Belanda menganggap lagu ini biasa saja, tetapi mereka menyadari bahaya dan kekuatan lagu Indonesia Raya yang dapat menimbulkan semangat persatuan. Puncaknya pada tahun 1930, pemerintah kolonial melarang Indonesia Raya dinyanyikan dan diperdengarkan di hadapan umum. Selain itu, dilarang pula mengedarkan notasi dan liriknya dalam bentuk apapun, seperti buku, pamflet, surat kabar, dan piringan hitam. Lirik lagu Indonesia Raya telah mengalami perubahan sebanyak 3 kali, yaitu versi asli yang dibuat W.R. Supratman, lirik resmi yang diumumkan oleh pemerintah pada tahun 1958, dan lirik modern yang digunakan hingga saat ini. Sahabat, itulah tadi 10 fakta lagu kebangsaan dari sejumlah negara dunia. Lagu-lagu ini mencerminkan sejarah, budaya, dan semangat patriotik negara masing-masing. Semoga ini menambah rasa patriotisme, kesatuan, dan persatuan di antara kita untuk mengisi kemerdekaan dengan lebih baik lagi. Selamat Hari Kemerdekaan, sekali merdeka, tetap merdeka.